Yan luruh aning swarga padi. Di swarga. Iki. Apa dia? Yang pengantin tadi. Inggih, inggih, niki adi titiang ajak apa dan kita kan ngantar. Aduh, caratan pematur. Inggih titiang, titiang napi, napi wénten. Dari pemedal ulun kayu mati kalian. Cedanin, cedanin. Bisa saya kira. Kéngkén kadi rasa pamen. Pemedal lah. Inggih. Yén lah tiang tinggal lah tiang. Niki pang pantas pang ada tiang. Yan luruh aning swarga padi. Yén swarga niki. Apa dia? Ida Sang Hyang Wisnu, alungguh ring wisnaning loka. Baik, sejati Sang Hyang Wisnu ngetesan banyak niki ring jaman. Yén waluya jani ngambil singar di peteng. Ah. Iya, iya. Wéh, Sang Hyang Aratih. Aman, apa peteng? Caratan mata. Inggih titiang. Bayi wonunane pariyat. Wéh, kenapa titiang? Dan sapunika. Lakin atur dilawan. Inggih dulu titiang banyak titiang. Aduh, kau. Jalan, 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 ke kiri, kiri, kiri. Surya. Sampunin Gusti walian. Coy, apa panak ini? Aduh, Paman, Paman. Ini, ini. Berarti, berarti. Gusti, berarti. Paman lepas. Sing lepas. Satu. Taruh penakan, Paman. Inggih, inggih. Mangdané pastika carane, turut, turut, mesano, mesano. Ariwa sing tangkil sing lawang. Nataning jagat ini. Uri sampun Palungguh Gusti, polih tangkil ring ika kabeh satu ulun ika. Samudang jagat ini. Yén ulun bakti takang jagat Kediri ini. Tadi dia cara untuk apa raos. Matur dane, dadi ane keselak lakang murid. Apa ini matanya? Ini sane kawin. Apan sampun aku. Yén sing dani mengkrungu ring Sang Udari jagat, lu kapan arep menyerahkan kaki? Ya, Rabu Mangali. Kéngkén saja teh. Aduh. Tadi ke puri lo. Au. Apa? Ini. Ya, Ratna Mangali kasemu. Ya, anak. Bibi nandiaken itu. Panakné pasti bisa ngeliat. Raos nani. Oh. Ini bejulit panakné sing ada utang. Sing ada. Pasti ya, ya. Angkal itu, mula mau tunggu, yén sing dane mau tunggu lagi kita budaya. Tuh kapan pasti kawin, ya kapan jadi bantuan. Aku yang tetap jadi tancu. Ah. Banyak-banyak semakin ke puri. Yén sing dane mah mau tunggu gitu. Di pompa teh, di pekan-pekan, nyang makan dong mesin setuju. Sing bali tangkil ke puri, bos jejak. Waduh, salah lo. Lah, enak siapa, siapa? Yén namung tu suku ning adat perjuangan. Hah? Itulah. Paman masih kalau dari lah. Waspada. Angkal jani itu banyak si balik tadi. Pas jejak jani lawan pasti kali. Apa ning ulun sampun kawruh? Iya. Wayu nanging rakel-rakel dalu. Yén raos si wayu nanging lah. Iya. Yén sing awak lho. Oh. Apa gelaré? Kuring-kuring iki cekongan. Sing masuk sekong. Yén ini benar bisa apa gue karo ane. Ane. Lah, dah gue iki. Sing sekujen ya, pedih ya, itu ya akan balik setahun. Itu sih gawe, wong. Jagat ini. Pasti bakal ketemu. Dan sama kali Mangkin tutur lampah ini. Ini sama ini. Yang untuk balik kanan kayak anak. Masih jauh. Kanan, ini. Sakit, patut. Aduh, dalam. Sampun prapta marikanang kayangan. Ini bukan di kayang.